Kangla Sha Haiba Ashigi Matanga Nasi Kanghodana Jayet Navama Toglak Divashi Masimak Tasengna Hairabadi Laibab Kibani Togok Amani Haidai Tamjage Kangla Shagi Matang Sidi Yam Nangalingai Leishem Kunsem Ahan Bada Leirak Lava Warini Haina Ipai pushing the Chit Natajani Mali Masi Leishem Apada Ihan Hana Kangbama Pambu Kanglai Impam Haina Kaunaki Nasigi Lontaida Kangla Impal Haina Kanglai Impamasi Leptuna Laigining Tau Palak Lavada Matamdugi Tamthirava Saroi Ngaroi Kayana Wayan Chupli Si Munarakpada Laiga Saroi Ngaroi Singa Akanumba Lanting Kaya Tingnaki Namit Kayani Chupna Lai Singa Saroi Ngaroi Singa Lanting Narakpada Saroi Singi Landa Lai Singna Mai Tigadoraba Matang Wirak Lavada Lai Singna Ipuroya Pokpagi Mafamda Nolokna Haijaki He Tingman Bamapu Ipuroya Pokpa Ibungona Hangna Saroi Ngaroi Sing Sibu Nam Tabidrabadi Lai Ekoi Mai Tibatari Haina Ipuroya Pokpada Layam Sing Hajarakpada Tingman Bamapuna Nongsagi Saklon Manba Sa Amagi Saktam Lauduna Langam Pangam Drava Tamthirava Saroi Ngaroi Kayabu Tum Nahatuna Lai Singi Makutta Wayan Chupli Sinakibagi Wari Haingai Matamgi Yamna Likraba Matamda Tokiba Wari Kayasi Ibai Punangasi Pava Chintang Jaina Lina Duna Lakbi Aikoina Yamna Kupna Ninagadoribadi Buya Haibasi Buya Makal Ahumni Sana Konung Kaba Buya Haiba Ama Sana Kaitel Kaba Buya Haiba Ama Ipa Ipu Singi Puming de Leramba Chintang Buya Haiba Ama Luribadi Sana Konung de Leriba Buya Sing Amadi Chintang Buya Haiba Ani Sini Haidaki Luribasi Chintang Buya Haibasi Ahalaman Singna Lisang Sitna Matang Lina Duna Lakraba Mite Koina Tunga Wari Haina Kangnari Wari Sing Asugum Lava Ipai Pushing Moinung the Leva Asiat Bawari Kaya Tigatarubada Lining Bahan Ting the Takirami Kangla Sa Haibasi Kangla Sina Hek Haubalakpamatam Maduda Karigum Tawai Panba Ama Yahan Hana Togak Kibadubu Kangla Sa Kawi Hainasu Ahalaman Sing the Takbiba Aikoi Taba Pangjawi Asumna Laya Haktaki Lady Lava Kangla Sasi Ining Tau Mungyam Basana Haktata Hagi Lepaktagi Maidana Kovi Hintava Hat Kilagi Matang the Kagi Ning Tau Piangu na Piladana Aten Pot Kaya Mitaining Tau Mungyam the Katlamba Sana Kangla Munungda Hagi Lehao Pambi Taramba Amasung Hajakraba Nongsagi Saktam Ani Sadana Kangla Sanatonga Hambirambagi Wari Su Tegnari Zetarol Kumbabada Ining Tau Marjit Sana Hatata Sarambagi Wari Su Tegnari Asina Matang Equigi Kangla Sasi Tugai Kiba Sa Kiba Wari Kayama Tenkang Lekre British Ki Matamda British Ki Political Agent Sahib Manga Hatuna Sahib Singi Ibu Kanglagi Makayat Teshinduna Mitay Sing na Apin Mapungduki Madugi Laman Singboina Kangla Sadi Kayat Nongmei Tindon Namsinduna Kapkairaga Kangla Sa Mangal Lambagi Warishu Tengnari Asumna Ikogi Puarigi Lamai Sida Sang Sita Lakbada Kangla Sagi Warisi Atat Akam Laitana
ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯧꯖ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤꯌꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯏꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯨꯞ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯈꯨꯃꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯩꯉꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯍꯧꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯖꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ CM ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯗꯅ ꯌꯥꯑꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯃꯗꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇꯒꯤ ꯆꯩꯈꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯕꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯥꯑꯣꯜ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ